Mbuya mono naende omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV toiranire ase embeo magega gotwara omotimoko omoke nabo okorigereria iga iga nabo oroche ng'a nairanire nomogeni one ng'a nabarierete chiira korwa mambia korwa rituko ria igoro ng'a leo tutakuwa na mgeni na ng'a natware gochia koba togokwanera rituko ria rero ekorokwa ng'a chiserikali chia chikaunti. Karibu sana daktari. Asante sana. Omanyete erieta eri nare koririgereria ekero riare korikwa ase eposta Honourable Daktari amache gonkorekana iga some ekero naye post ase whatsapp yane naro chiemoji abanto batogoreti iga bono bande ng'a hiyo title namna gani tobeka ngobia daktari. Inche ase amarieta nkorokwa Honourable Abuga, Yes. one of the leaders korwa ensemo ya Bobasi. Bono rende as leaders we are keen korigereria amang'ana ye constituency ne county engima nonya ne country engima yes. Mbuya mono sana. Karibu daktari ime ye studio iga iga tokare koba togokwanera are ne emiaka ikomi ye ogochakigwa gwe chiserekari chie chikaunti. Totaragenda abwo naki Bobasi mbuya ere? Bobasi mbuya ere, Ehe. tunashukuru Mungu. Alright. Ebinto mbuya bire, Ehe. nonya rende mbire ekero buna okogania kwa abananchi kore. Ehe. Eeh. Omanyete bagoteba botambe ng'a mm omanyete abaraiyo abange bagoteba ng'a mbono twasoire ofisi, toe chingaki bono timanyeti aye ko ase bobasi ase goikera bono iga is almost one year actually togochi gokora, timanyeti na scale one to five chira chiria chianyarete koba chikoriegwa aria igoro na omorai oyio ore omochumbe bwe constituency eria, ng'ai oroche ng'ai oramobekere ase escale eye? Inche ndamoa ibere gose isato, nkomoa rende ngotema. Yes. Ase eng'encho totebe ng'a rende omwaka oyomo omotang'ani, lakini having in mind ng'a etamu yaerete noo arenge, Yes. we expect much from him. Lakini rende bono ekero okorigereria ebinto biakorekanire, Yes. nabo okorora ng'a bado ekere in management ogoteba ng'a key performance indicators chiria chia chiria abwenerete gotwara chi KPI chiaye, Yes. okonyora ng'a bado tara tara taraikerani buna okogania kwa abananchi kore. Ase okorenga kwane, Yes. buna omwananchi obo basi. Yes. Kero kende omanyete chinsemo chia Gusii, Gusii as a whole ecounty ebe Nyamira, okora ng'a chi challenge chiria abamenyi be chi constituency ao bagoetera they are recurrent. Bare korera ase etamu eria maybe nomochando bwe epaara, why do leaders find it a problem maybe gosolve omochando buna oyio? Tiga Mister Misti angotebi iga, for the few years naamwete kwanza go follow nki politics and what is governance ye ye constituency gose ye ward gose ye country, omochando omonene intwe tokweretera buna abananchi. Yes. I will tell you for free, bono iga. Omoraai onde bwensi okoboria chikura, aba abananchi bagerire abarai aba mbare gotokorera egasi egento egetang'ani. Yes. The blame egocha ase abananchi. Gekorera ekero kwarwa omwanasiasa agocha, ekwarora na eng'ombe ogokama. Yaani bono mwarora in ATM, omonto oria otumia chibesa koba entice, momochore. Believe you me, ekero omonto oria asoire obogambi, egento egetang'ani agokora nki? Chibesa chiaye akoirania. Igo omochando omotang'ani okogera abaraiya batari gotimiza keria getakeire gokoreka ase abananchi neri ng'a twa enarrative eye yogosera. Yes. I'm telling you Yareta buna omochando. Gusii inche have gone to other counties na nakorire egasi Meru, nakorire egasi Boikoyo, ogosera Gusii ankokoigwa. Yaani you have to give people money for them to, to elect you as a leader. Bono omonto ekero asore obogambi nki agokora? Chibesa chiakoirana. Igo bono, a reason as to why these problems chikorioka, number one, neri ng'a abarai ba baito ebagotaka kwanza bare ne chibesa chiabo. Emiaka ene ere iba, maybe riria naende gochia election ateme akore ebinto bire bitato iga, morore ng'a ngokora are egasi momoiranie. So the problem ye eshida eye konya korioka omochando na abananchi, number two nonya na abarai mbare oo bagochorwa, lakini mbabwati enkoro eria ogokorera abananchi egasi, ebe etakerete boka. Ee. Kero kende aa Daktari Honourable Abuga timanyeti oyo nomochando ore ororo. Bono etogoisaneka ng'a okay gusii ogoserwa igo inchera nere omochando buna oranye oranyare koba ogokorwa ororo? Personally, Yes. inche ki nachire mokutano onde bwensi bobasi, nkogikeria nde ege- egetendo eke giokonya koegwa chibesa mwamanya gochora omorai. If we want to get yaani onye omochando oyo totagete tonyorusie ororo tokorerwe egasi, tiga tochore omorai kuringana na sera chiria akoonia, naende naki twamogechi twarorire ng'a omonto oyo nakore egasi. Egekogera, chibesa bono chiabeire nachio oborai. And in most cases, nabo ogochora nonye na ekebago kende gionsi igo, ka Kenya igaa abanto bachorirwe, Yes. ororo omonto osoire obogambi, lakini kende nkeiyo arakorere omwananchi pi. Bono, igo e- issue ere igaa eyemo neri ng'a. we can change this problem by changing our mindset. Abananchi batebe ng'a yaya, etogochora omorai kulingana etrack record yaye naki ere, Yes. bono tiga nkobore gaki omogambi. Abarai abange, oise kobwati history buya, mbabwate chikesi chia oboibi. Chiro. Omonto gete naibete chibesa ase tarakora egasi, osoa siasa kwe, yaani inga ng'a protection takorigi through siasa, which is very wrong. Naende abwo naki kere abananchi tokoumia. Abananchi bakoumia ase eng'encho abarai baria bagosoa Abange chinda chiabo barengererete, lakini nabake sana bakorengereria omwananchi oria oria omochorete. Yes. Ibora sana emerogoba yabo nabo gosanga ekerengererio kiago amo naintwe goetera ase enamba eyio ya sms ere ase etibi yago nabo goetera ase emitandao yaito Facebook Ndizi TV News Digital Barabwo bakonya koboria elink aye soga agwo Ndizi TV News Digital nabo okonyora elive show egendererete nabo goetera ase ensemo eria ya YouTube Ndizi TV News Emarogoba ya bono ine ase escale ya 1 to 10 ase obokoreri bwe chicounty aye oroche ng'a anene aria anyarete koba akobekwa ororo anyare koba gagoikera iga aria Mheshimiwa rero ntwarora omorai bwense narenge Kisii anything good? For the first time inche ekere nakora analysis yane Right. there was a different mood yaani om- environment yarenge oro yarenge engiya naende ebinto biare gokwanwa oise go compare last time riria bogirango maate Yes. na bono orogora etofauti nero and inche anga nonye inche omo- omo- encouragement ng'a abarai baito baansire korora ng'a etotagete ba barigie ebinto gocha batoretere. Osore ekero ati nateba ng'a bono oyo nere obwate ekebeti, Yes. ekebeti eke nai nere obwate ng'ai nere omanyete ase okeira. So, through that, Yes. na bono ba abarai baito bachenchie mindset igo nabo mbarabwo, devolution eye iga omogambi goika torore ebinto bigokoreka ase chicounty chiaito. Ehe. Yes. Mbuya mono sana. Abange omanyete mbanyare koba bagoikerana ng'a kwanyara koba goteba ase chintunda chinyinge twarorire Emeyega buna nabo ekoreta chiburugano enchera gete lakini tware abarai bonsi pi bachire amo. Lakini egento ekemo onye kwanyara koba okobwatia omoyega oria onyare koba ogokorekana aria, abange bare konya korera ng'a omorai bwense Ruto tobeke amo buna abagusii. To me gose ande onde onde bwensi orarigereria iga nabo arore ng'a kero kende chianga twerusie abosio omorai bwense. Tari bono twerusie chianga omo omoraria. Ehe. Twerusirie chianga amatuko amange in public. Yes. Bono iga yarenge ng'a bono twansire goetuba. Because kera omonto ogokwana iga arenge gaki tobeke amo. Boka bateba ng'a twabekire amo. I was very happy korora omoheshimiwa our governor Yes. arati ogoteba ng'a I will work with the government. Gose ogoteba naki, na inche am going to work with the county government. With the county Because government, yeah. omo- omofutano nobe ororo. Yes. So, nkarora bago sometimes supremacy yansa koba ng'a ng'o omonene ng'o ore omoke, but bono the language yatumeka rero For me as a mwananchi, enarora ng'a amatunda naro. Gekogera bono, oko work together, nonya na ase any organization, team work is paramount. Ekero ecompany abakori egasi batari gokora egasi buna eteam, ebinto ebinge bigosoreka. Bono onye abarai ba gusii bakobekana amo, buna kobateba ng'a after one week iga gose 2 weeks, bache babungani bonsi iga buuya, bagende state house nabo baegwe egetari. Ekio nakio totagete koigwa. Siasa kegocha 2026 titogochaka bono amang'ana apara, Alright. abwo aro bono kera omonto tiga erwanere. Lakini the first 4 years tiga bateme sana intwe toike tonyore egetari erinde nto ntobwata bosa. Mbuya mono sana. Yes. Timanyeti gose neng'ana yakorekana omanyete nabo okoratebe ng'a yaya nonya togechaine omogeni gachire iga mwanyora chindugu chire ng'a nchu as for the sake ya abageni tiga to you know toba tobame enchera gete iga lakini neng'ana nkagete aye omwanchi omorigereria ane nomomenyi bwe county ya Kisii Nyamira torache koba tokorigereria naintwe koruga iga ase estudio inee eng'ana eye yanyara koba gekoriegwa chiira rituko ria rero yanyara koba gegoikeranigwa Ayio ngati y'ande amange. Barabwo bakonya koboria elink, mweshimiwa nagotomire iga agwo, you can share with babere batato iga, erio nabarabwo banyare koba bakobwatia emarogoba ya bono. Chiserekari chie chikaunti omwancho omorigereria nigo chikare koba chigochengera obokoreri bw'emiaka ikomi ase omosangererekano omonene onyare koba ogokorekana ase omochie bw'Eldoret ime y'ekaunti ya Uasin Gishu. Abagavana bonsi nabo banyare koba bagoikerana. Omoyega oyio boigo nonyarete koba ogoikeranigwa nomorai bw'ense Daktari William Ruto tokamorora oyo okabeire omo former prime minister bw'ense ya Kenya, aha, Raila Odinga, naboigo rituko ria gatato ri'ogosieka omoyega oyio onyarete koba goikeranigwa na omogeni bw'esiko oyio orenge omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Inee! Honourable Abuga, 10 years ya devolution still naende nabo ngokoira ase scale eria ya 1 to 10 ng'ai obokoreri bwe chiserikari chie chicounty bore? Etore 4%. In a span of 10 years. Yes, etore 4%, toise ko gotema ake komenta maybe those counties chiakorire buya, maybe 5%. Esababu neye, Yes. egento egetang'ani, it you can bear witness, bono iga chicounty chinge chikorera. devolved functions chichiachete chia eserekari, ebinto binge mbirakoreka buna biarenge. Nko nabo okoigwa sometimes nabo counties tabagoteba ng'a toirani intwe eserekari enene. Gwaikwa ng'aki yaya intwe bono toirani esekari eserekari enene, esababu ninki? Emechando nero. Abananchi bagoteba afadhali rirorio riria riarenge korwa rogoro aria. So, but eproblem enene ero ororo ekogera tobwate this dysfunctioning issues, egento egetang'ani, coordination ya eserekari enene nenke, eyio ere county government, teri buya. For instance, if you delay go dispatch chibesa chibwenerete kogenda ecounty buna chiasetigwe na ne ne constitution, treasury gekonyorwa gotoma, there are so many things chigo happen. Ebinto ebinge bigosareka, suppliers mbari goakanwa, contractors nchigoakanwa, Yes. kwanyora ng'a bono process chiabeire dere derailed in a way. Kwanyora ng'a bono service delivery gochia ase omwananchi teiyo. Onye togotoma besa chiria emeshahara teiyo, kwanyora orarwanie omogavana oito arati ng'aki, ng'aki Ng'aki otaratwakana ng'aki otaratwakana iga. Obugete nere omochando, lakini omochando tari ere. Yes. Naro obwenerete kobata ebatoni korwa Nairobi naki chibesa echi tiga chigende Kisii County. So, omochando oyio noro. Number two, tiga ngotebi iga omoraria, oise korigereria obokurumi bwarenge ekero ecounty yachakerete, Yes. most counties, you see these things in the news. Abanto abange ekero chibesa chiachete ecounty, obokurumi bwabete igoro. Ebesa yachire eground igaa, chibesa chikaenda buna embeo, ebinto chiatakire gokora nchikorete ki? Nchikorete. Esenate eye ogwenta gokora oversight, ko question every aspect ye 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 county, nero yaguriwa yakira. Ekabwatana amo nobokoreri bwe chikaunti. Eeh, bono ng'aki rende ng'aki ng'aki torakonyeke buna abananchi, and that's the biggest problem, corruption. Kwanyora ng'a onye ne health health function, amang'ana chinyagitari, Yes. amariogo tari nyagitari, kwachia kogenda gose ng'a emachine gete, ere ororo lakini escrape. Tari ng'a namachine achire ororo egokora egasi. So, ebinto ebi bibere, ecoordination ya eserekari enene na corruption eria yabete ase abanto be ecounty nabarabwo, Yes. kobwaterana chikatari chiarenge ase chicounty, tari Kisii county yoka, other counties, Yes. we, we have seen these stories. So, eissue neri ng'a, county governments nchigochi gosurvive in the near future, onye dysfunction, onye coordination eke egendererete koba buna ere iga, Yes. number two, obokurumi bore igoro. Oboyio bokogenderera iga aro, eba. Eba. Eh, kera omonto agosoarete naki nenche gontiga nde ing'urera. Paul Omonto Muragwa ore. agoteba ng'a ekororekana ng'a ah, induction yanyarete koba egokorekana eisaine ase obokoreri bwe chiserikali chie chicounty. Do you Yes, agree? I agree. Omanyete tiga ngotebi iga omoraria, nonya niga Ndizi TV, if you are employing a staff, In human resource management, omonto oyo nabwenerete akorerwe some induction, atebwe ng'aki togokora ebinto igaa. But the first 5 years, eyarenge ng'a kera omonto iga asoire roche, nkorobia are buna amanyete. Endoano na tamanyeti buna akobeka gose tamanyeti eneti buna akonyebeka. So, there was that lack of induction boronge, and that's why in other forums natebete ng'a, I wish onye ndirie eserekari ya yaroche eanse go devolve functions One in, by one. in, in bits. Yes. Bara bararute eyemo ebe perfect echikoba buna prototype ase egeso ase omonto bwa egesongo ebe yaani nere ekiorokererio ng'aki other functions chigochi koba implemented. Implementation aro ya ye county government Yes. functions echi iga nebwate esarakasi. Number two kwanyora ng'a abanto nkorigwadi barenge their own people babakonyete gosoa obogambi. Yes. So kwanyora ng'a Baria batabwenereti gosoa efunction gete kwanyora onye ne minister ya CS for health for health babeka omonto omanyete inki what's health. Onye ne finance babeka omonto otabwati nonya clue about finance. Yes. Omonto ogose na agriculture kwanyora obekirwe ase kwene. So inche for me ekere ekere amang'ana account management gose county government ntobwenerete totware technocrats, professionals bakorun these dockets. Yes. I appreciate mweshimiwa Arati. Ekero nkorigereria buna achorete being a human resource expert inche, Yes. naroche natemete sana, neba gotete ko- no- no- neba yarenge ng'a rende you have to reward your people, natemete go fix professionals in various lines buna etakeire. Naende eyio to me, echikomokonya gochia motwe iga akoranie ecounty. So, egap eyio nero ng'a Induction yakoretwe buya, abanto baetwe ebirogo kuringana ng'a yaya nkonyere omwana, ng'o na na ekambi nagokonyete nkonyere oyo. You see, at the end of the day, kwanyora ng'a we have incompetent people running very sensitive offices chia serikali, abananchi baumia. Mbuya sana. Kefa Osoro korwa Mombasa Road, Nairobi, agoteba ng'a korwa chiserekari chie chikaunti chicha obokenyomba nigo banyare koba bokobucha anene ase okoenana emeremo ase oboteneneri bw'ekaunti. Talk about it. Eh, it's a fact. Bono iga egento naende getochandete buna ecountry, leave alone nonye Kisii county. Inche timbwati biasness ende cause eh, tindi morengo onde. Inche na omobasi, naende ntaete koba one of the opinion leaders ase bobasi. Alright. Oise korigia nonya na eserekari ya omweshimiwa our president, nkwarora omotandao, chidocket chinyinge chinyinge na abanto ba nkasobo. Alright. Torochi rende? Oruta kidogo ase deputy aye. Eyio iga confirm twatebete ng'a ki eserekari eye ne ecompany. Ne company. Goika obe shareholder. Yeah, aha. So intwe abande tokoegwa mabakshish. Alright. Of which at the end of the day as a country gose buna abananchi be ba Kenya ngochi tori koumia. Egekogera gaki roche ng'a iga equality ere. Where equitable allocation of resources gose nonya post echi iga nebwenerete totware eface ya Kenya ase appointments echi iga. Lakini bono kwanyora ng'a abanto obokenyomba boroo, onye nabwo gosoa omweshimiwa abwo gosoa, nko make sure ng'a abanto bane ba Masige West Right. mbaye korenda mpaka nkorachakere kwanza nka seito mosura, make sure ng'a abana baito ba mosura nabwo nabekire ase Banyorire gete emeremo. manye gocha Masige, ntararengeri gochia Boitang'are. Gose gochinya kirogoro, noroche? Abanga kwanza And bara. tha- and that's what eki nakio bono geti- egento kebwenerete gosira, naende eki nakio ngosentesesa ababasi baminto ng'a going forward, tiga bono tochore abarai bagochi kobeka omobasi ase emesa, tari omo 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 omogisogwa, gose omo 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 omoitang'are, gose omosansa, yaya, etokobeka ng'a omobasi. Ekero tokobanga ebinto onye CDF, ebinto ogokora, ogokora omobasi. Naende eywo etrickle eyende mpaka nonye government, ase naki etobwate 47 counties. Ntobwate representation chie chicounty echi that way neba ng'a ntokoba 100% but at least 80% eorokie eface ya abanto bonsi inclusivity eri togoteba rende. Mbuya mono sana Daktari Honourable Abuga nere tori kome ime ase tori togokwanera emiaka ikomi anene yo ogochakigwa gwe chiserekari chie chicounty nari iga igokorokwa Nicholas Ogega agoteba nonde korwa Nyansongo ng'ende tokoba ingobwatia omoroberio chingaki chiri chie chicampaign Ekero okonyora omogavana na omoseneta uhum, bare ase etimu eyemo, oyio noro omochakano bw'okogwa kw'oboteneneri bwe chiserekari chie chikaunti. Eroli ya eseneti ng'a gwateka goteba na oversight. Naki bono ngochia gokorera oversight abwo iga naende noo twarenge amo naye chingaki chire campaign. Abwo noo toko miss emark. Omanyete nonye na egasi Ekero omaete ng'a nimbwate omoauditor, noo ekero togokora audit, togoteba ng'a eopinion ya omoauditor tegochi koba right, tegochi koba independent, ekero okonyora ng'a the same same auditor, nere okowork na omoaccountant bwa ecompany. Eki nkegokoreka. And that's why ekero nonye ecompany egochora omoauditor ngokora ore ngokora ere what we call due diligence, yamanya ng'a onye kobwate uhusiano, omoiri ogo ngokora are mabu gose nini, nabo orabe disqualified being an of that company. So ase esetup ye ecounty, esenator egasi yaye iga ebwenerete koba e oversight. But bono if you are friends, but I think ekero nkorigereria omweshimiwa Onyonka na Arati, baria bata batara batarakerengereria buya, tari oadui babwate, Onyonka decided to be a senator. Ee mbarenge amo. Bono abanto abange bagoteba ng'a omweshimiwa Onyonka naro na abadui. They are not. He, he knows ng'aki eseneta egokora egasi. Egasi yaye ne oversight. Egavana bono riria ecampaign aro torigie chikura. But bono togwansa egasi, he understands his job description buna eseneta. Mbwenerete korigereria nki Arati agokora, mweshimiwa Arati nki agokora. So, but most wananchi they normally misinterpret that Barora ng'a esegi ere ororo. But inche bono as an expert maete nki corporate governance egokwanera, I understand naki Mheshimiwa Onyonka anafanya kazi yake. Bono ba baikaransa emesa eyemo rende ng'aki ngo ng'aki amagoso agochia koba naki agochia komotebia. That's why he was able to highlight a few gaps ekero ng'a ntwatebete tokore iga tokore iga. Alright. Baga baga separate but ideally for me that platform is good for us as Kisii County tonyore oborai bore obuya because esenate yaito nebwate chinguru naki nko oversight ere what the gov the the county government is doing. Yes. Areke gokorokora temo korwa kiogoro agoteba mhm ujumbe yaye alright tutaiangalia ah, George korwa kiogoro ah, nkorigeretere ujumbe eyake tusuke motwe ah, honorable Abuga igoro ya obokoreri bwe chikaunti anene chidi sector nchiro chidepartment nchiro chiabete devolved chigacha abanto tokagoka oboteneneri bwa ECD nabo okora ng'a bono bore ang'e na gesieri na omwananchi. But currently oise korigereria obokoreri bwe chidepartment buna echi abange nkorera bare naki bagoteba. Ekero kende chi sector nchire oboigo chisabete devolved. For example ekero okorigereria ensemo ya disability, egotabigira under national government, gose korigereria ekegancha keria kia Inua Jamii, nokonyora bakoba fed chibesa korwa are ase national government. Lakini gwacha ase ECD maybe schools echi, kwanyora ng'a omwana naro ororo kero kende ogosoma esukuru eye naboigo obwate oborema, ore disabled. Naki eserekari egochia yasoanana naende kero kende egetambo keria ebwenerete koba gekoira? Naki nagotebirie inwe twaka twachaka naki, there is so ebinto mbire ebinge bwenerete gokorwa, panel beating nere ebwenerete gokorwa ase amang'ana devolution. Gekoera sometimes, ngochia okonyora ebinde ng'a ebinto mbire bibwenerete gocha kabisa eground because omo totebe buna disability issues. Bono omonto o kitambo anye kobogorwa gochia Nairobi, achie gogo process nini nini, nki ebinto ebio bitachere ecounty at the county level. Lakini nateba ng'a bono there is a lot to be done and there is a lot to be learn to learn from ebinto bire togenda gosoma bono, ekero twachakire devolution, bono tiga our government, national government na county government, chitware cohesiveness gete ba discuss, gose ba create nonya task force, egokora uchungu egokora proper analysis how the county government ng'aki ego operate and what can be changed, What can be keratigare buna getakeire. Igo buna bono amang'ana ayio ya disability, ebio nabio togenda gocha ase ase ecounty government. Right. Onye ne ECD eyio etigare koba, cause bono omanyete education is basic, eyio noro omosingi bwa ense. Goika bono services chiabo chiretwe ang'e na Ang'e omwananchi, nase omwananchi. abanafunzi banyore huduma ebwenerete as they grow. Yes. Mbuya mono sana. Sanga ekeregeri kiago amo naintwe goetera ase enamba y'esimi eyio na sms yokokorika Gose orike ujumbe goetera ase WhatsApp goetera ase enamba y'esimi ere ase etibi yago naboigo goetera ase emitandao yaito noo tore live amo na Honourable Daktari Abuga ase okoba tokorachambua chambua kidogo iga amang'ana a siasa anene ayio arengete ensemo eria chiserekari chie chicounty emiaka ikomi inee Chipromise nchiro chiananetwe chinyinge, abange bagaaka chikura bagateba mm tiga amagenderero achiche amo nase tore. Lakini okorigereria abarai abange because twakwanera ng'a induction etakoretwe. For example, nabo okorigereria nonye epaara omo MC abwenerete akore, gose omochumbe, gose na omogavana obwenerete akore epaara eyio, kwanyora abange bono bagotumia ng'a excuse, otebe ng'a epaara iga ere under national government, etoke ng'a abamenyi b'ensemo eyio ekero kende mbabwati obomanyi. Mpara ki eserekari ye county ebwenerete gokora na national government kwanyora ng'a ogotamerana Blame nkoro game. oro? Ah, omorori tiga ngotebe iga, ah, ah, it is is a very sad state of affairs ekero omorai agotaka kong'aina abananchi, yaani goyepa responsibility and I really wish abarai torachore gochia motwe igaa, babekwe on task, Right. on responsibility. I'm sorry to say. Togontebia buna bono omoraai one nakwana rimo ekero are abaraai abananchi baborete naki epaara nere aa yarosirwe to substandard. Agateba ng'a ere epaara egasi yaye nokorigia chibesa, ekero eserikari yayure chibesa echio egasi yaye yaereire abwo kera gose kura bafu bafuatiria. But I'm asking yourself myself this question, onye ne totebe amang'ana a health, oshughulikie twairwe chibesa chia okoegwa amariogo, toegwe esumu, igo tafuatiria gose amariogo aito namariogo abwenerete. So There is an aspect abarai abange batatari go take responsibility and I would appreciate omorai gotenta ng'a iga nago iga amagoso abeire Yes. tiga ng'ende mfuatilie I make a correction we move forward. Oyio nomorai inche ndakire ekura nande again and again when you accept mistake nere aa and you show us the corrective measures. Lakini tari ase korutera ng'a yaya eye ne eserekari enene bono rende nki togochorerete because you are our representative. Yes. So if you represent us in a way that is not fitting our desires then inki togochorerete so inche egento ndatebe ng'a abarai abange eshida ero blaming emo ekoboa ase eng'encho naki abange they over promised okong'aina abanainchi kwabatebia heaven ribaga obatebia omaene I'm able to do one two three bono riria actualization yaikire kwanyora ng'a oh kumbe binto biria nare tingonyara go implement igo naki nakwana korwa omochakano ng'a bono iga I wish all voters gose abanainchi Right. bachenchie e perspective e- e- e mindset yabo baanse korora ng'a yaya tari enkwa tiga ngotorore nki tora keratokonye kobua kong'aini gotebiwa ng'a ntokore eke ntokore eke you know politics nero nere ebikone sometimes They say, gechi omonto, omonto obwate politics na amang'ana Y'amagenderero. ama na ama management gose toyeba omonto o understandeti nki nki administration. Because we mostly we elect politicians, bago bamaete ng'aki bagoto brain wash, twa dance to their tune, barabwo basoa ba fight their own interest, aye gwatigara naende batoganya. Buna bono iga oroche Bono igo omanyete barai bange tokobaigwa eground. Ase Lakini turiete kabisa. eh, turiete. Lakini riria ng'a rimusu ria siasa ngosoa rie ng'a election, nari bono ogocha goteba buna. Ogocha kogorwa endege obekerwe mwao okoira abana baye esukuru. And abanto bateba ng'a ee oyo nere omogambi. So there is that problem and that's why eblame eye muya koba ororo. When now these these leaders bagochi go put into task koborigwa ng'a mweshimiwa you said this and this mbona hujafanya ee twarora amagoso naro. Kwanyora omoraia ogoteba ng'a aba mpolitics babwate, aba abang'angete erio tabagonsareria and yet whatever they are asking is what is rightful Yaani egento getakeire banyore buna abananchi. Yes. Mbuya mono sana. Arege gokorokwa ng'a Charles Ondieki korwa chinsemo chia Masimba agoteba ng'a ah, chiserekari chie chikaunti nigo chiachagetigwe erio chinyare koba chikoempower omwana enyaroka gose omosubati. Korende aase abasacha na abana abamura, eserekari ye chikaunti okora ng'a nigo chiabatugutera are. Ah, nkorora egento Donya akwana rogoro. Yes. That's what we need. How do we empower girls? Ng'aki toko empower abana abanyaroka? Ng'aki toko empower women? Because our society will be complete ekero all the social status chia abanto bonsi chikomochi ko ko argument chiaba amo. Kobua onyore ng'a mbaro bare batigire nse abande bare igoro. Abwo nori okonyora bono ng'a kwanyora ng'a there is imbalance. Na devolution eye yatagete koreta balance. That's why egafight most we have women reps egafight ng'a the gender rule eria etoko. Yes. So Ekegancha keria gia nkafu gionsi yes kenyare so koba bono iga bono iga oise korigereria aba some governors gose some county government ngotema chire ko empower abana abasubati. That's why I really salute Donya our women rep Yes. for moving faster gotema goikera chisweetheart chiaye buna agochiroka so that at the end of the day tiga nao even our women our, our ladies our children our girl child nabo ba- ba- ba feeling ng'aki we are also important in society tari rikare omanyete omo omwana omoiseke gose omosubati eh, some cultures tagotoka noo ang'e na abagaka tabwati nonye na ase ate nakwane egento but The county governments through the women rep office Yes. bono iga empowerment eyio ya girl child nkobera oo so that we have a better society as we move forward. Mbuya mono sana. Ah, Mheshimiwa Abuga, oise korigereria ase omoyega oria ogokorekana tari Uasin Gishu, abagavana abange nigo bakoba bagoteba ng'a as much as the county government nchire ororo, lakini nigo okora ng'a eserekari enene nigo echisunaneti iga terachia ribaga rinene ri'ogwetenena. For example, Omochando noro ororo bw'amariogo korwa ase Kemsa. Kemsa. Kwanyora ng'a egovernment nere ebwaterete Kemsa, lakini chicounty government noo chire iga iga, chirigereti Kemsa ng'a tobwatokire kende. Lakini nakoeresa nagotebia iga ng'a bono iga, we need abanto bakorun chi chicounty, chief officers, CECs na chi CS korwa aria, coordination ebe boronge because at the end of the day, amariogo akorwa Kemsa ng'ai agochia? Chinyagitari, chinyagitari echi iga public hospitals chikonye, but now eywo bono it is upon scrutiny na aba abanto bande na kera omonto arigereria agokerora. Mostly chiparastatal chiaito chia Kenya, Obokurumi mbore igoro mono. Kogocha ase ecounty igaa kwanyora ng'a nonya na abanyagitari baria bagokora ase chinyagitari mbabwate chichemist chiabo. So there could be a deliberate sabotage ng'aki tiga to delay aka process yaani egento eke gekobwata korwa national government mpaka county government. Kwanyora ng'a onde naro obwate ecompany yaye egosupply amariogo bono goika arakiri chichemist chigore. You see, at the end of the day, Amanye goikera omwananchi. ng'a okoumia nomwananchi. So coordination eyio ne teiyo buya igo from the national government, ko release resources from the national government as stipulated in the ase ase econstitution econstitution yaito. Gose amang'ana devolution buna yatebetwe. Ebe efficient in a manner that there is a timely processing ye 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 ya kende gionsi getakeire gia serikali. But bureaucracy ekoba entambe, gose omonto onde otaka korachiesa, nabo orande ofisi ote ng'aki yaya, nyarebe tara approve, ng'aki amariogo akorwa KEMSA KEMSA. Nkoegwa esikando yarenge ororo. It tells you a lot. So it's not that a government, national government tari ng'a te- te- tebwati nguru chiogokora, neri ng'a there is so much our excellency Ruto abwenerete akore, buna koigwa atebigwa aria, Yes. ase a- aake abanto ebiboko, abaibi bare ase ase national government, baakwe ebiboko because I will give you an example, nkorwa ore tax, bono igo egokwana na DCTV, Yes. pay nkonachiore, bono ngochia tokonywa ngochia tokonywa housing levy. Lakini bono ekero chibesa chiria chiachire epool eye bagoteba ng'a gose na exchequer, nki kobera egasi enkong'u kwallocaterigwe chibesa echi chito chitomwe to the counties. Why is it a big problem? Gose onye budget yaetigwe chibesa nechire ororo. Why is it so difficult eserekari korisia chibesa chiria gochia maate? A few individuals somewhere. Nko frustrate bare eserekari enene nonya eserekari enke. Abwo nabwo omweshimiwa our president atebiwe naki, baka iboko bagende nere oteba ng'a inche ntagete mochiese mogochiesa ng'ai mokogenda? Inga. Inga mokogenda naende abande mwende ejela. Mbuya mono sana Dennis Yes. Osoro korwa Nairobi Pipeline agoteba niko tuned ndani inche nare koewa ribaga nare korusia ekeng'ese keria ng'a abagavana babori obogavana chintunda ibere. Tiga ntebe iga, omanyete nabo bono iga don't be surprised, naende after few years econstitution echenchigwe ng'a bono there is no there is no limit for nonye president. Anything yaani Kenya kende gionsi nkonyarekana kere. But now, inche neba ng'a 5 years, so long as totebe ng'a omonto agambe rimo, but adelive, that's the most crucial important thing. Ekio nento egento kia maana pi. Na tokoa 10 years, if you are a joker, totagete gokora egasi aye otagete komass wealth, obe billionaire, obe naye obwate chibesa ekenyoro, na tokoa emiaka eyio ikomi omorari, Tokonyara. tokonyara. So, timeline echirachio inche I don't mind, but egento kia maana nki naki, can we censor these people? Yaani bono iga inche onye ndianyarekana, it's only that some of us ntobwati that machinery, machinery yogo yokomake ebinto bi ng'a we need answers for this. Eikere ng'a toikere bono nonya omorai togochora, igo okoborigwa amaswali, etwakoete ekerogo, nki gwakorire? But because of corruption na omochiaso ogokorwa riria nore chikura chigwa kwanyora ng'a what the, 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 the will of the people yaba short changed. Kwanyora ng'a mwairwe naende oria ori nang'ere Onyare koba akoiraneria. Bono the, the issue should be ng'aki togo fight that vice. Mbuya mono sana emegeta Seniki and the TV Honorable Duke Aaron Abuga oyore anene omomanyi bw'amang'ana a kisiasa no tore iga iga tokonyara koba tokorigeria abere atato igoro y'obokoreri anene bwe chiserekari chie chikaunti ase emiaka ikomi yanyare koba gegoeta. Twanyara koba gokwana nare iga iga okorokwa ng'a Rose Ratemo akoboria ng'a chibesa chiria chikobwatoka gochia ase chiserekari chie chikaunti ao ao nigo chikoba the same labda naki okonyora ng'a ekaunti eyemo etang'aine ase amagenderero eyende eire namaye. Yes. There is equit one of the objectives chia devolution chiarenge ng'a equitable distribution of resources. Yaani totware totware usawa. Ase One person, one shilling. ase chiri 308 billion chiabegetwe financial year 2022 2020 2023 2024 Yes. kere ecounty yabwenerete konyora almost 8 billion naende inche chimentire abwo kidogo kidogo chichikoba almost 11 billion to the county naende nchire oba chinde bamanyete almost 300 and something million torochi rende so ase taiyo ng'a county gete ekogo chinyinge kobua eyende but now ase omochando ogocha oba noyo iga some counties are very big buna bono onye goteba ng'a Kisii county nenene toe Gucha county inche bobasi ngoteba naki tiga ne tiga Kisii county ebagu toe Gucha county so that resources iga ekero egocha torabange gose Kisii county iga ere enene I'm really pushing nkonya goteba ng'a omweshimiwa Alpha Miruka na egroup yaye tiga ba Oyo omuswada. oyo na omuswada tobwenerete koigwa bunge actually that's the representation we want to, to hear batebe naki baga Kisii county so that omweshimiwa arati naye chibesa echio Kisii county is so big inchu bobasi Right. bobasi nenene in fact ogochi one, one ward tota buna Nyacheki Yes. Nyacheki eng'ana eng'ana constituency so chibesa chiri chia CDF chigocha because of the big I mean the, the, the larger geographical area ana abanto na abange besa chiri nchiri goisana omweshimiwa Obiri arakorera ebinto bionsi so if these areas are subdivided chibesa chiri ase chigocha chisaine naintwe bono onye Gucha county etogochi konyora 8 billion so you can imagine igo bono ng'a chibesa 8 billion chiare kobagirwa abanto ebe 1 billion toranyore abanto bare totebe bobasi aba yaani Kisii county onye abanto bakare that number bono kegochi kobagu etogochi konyora the same share meaning igo ng'a resources bono ngochi komenteka chire indirectly kwanyora ng'a bono resources nchire ororo so chibesa echi chikwanwa equally eshida ero neri ng'a mahitaji ya chicounty naro nare different chicounty nchire ororo chibwate amahitaji abo atagete a lot of money echinde nchitagete buna bono some counties road network genda central omweshimiwa Kibaki abegete chipara kera ase mpaka ase ande natarete okonyora chimbori china chiraire para yaani carpet Twakwanekera ebituma. eh no chikwanekera ororo so togonta ecounty nebeke chibesa chiria ase ki ase chipara they will do something else that's why you find some counties they have developed faster than echinde lakini naende toeba iga still neba tokora with the same okonyora ng'a there is misappropriation ya resources chiria kwanyora ng'a chibesa chiria ebinto chiria gokora nchirakora kwanyora ng'a bono ecounty bado ekorana maega and that's why I'm very proud of our governor. Enchera agofuatiria ng'a let's get this money, let's chibesa echi iga chikore egasi tagera gokora. Yes. Bono sana emerogo ya bono tokorakwanera devolution naki egokora tokoboria ribori ri riru riororo iga ng'a inee ase obokoreri bwe chicounty omwana onyarete koba gakoiborwa bono igo okorire emiaka ikomi magega ye chiserekari chie chicounty koba chigochakigwa ribene naboigo ase omwaka oyo Toroche ng'a nigo ense ya Kenya egenderete koba egochengera emiaka ikomi y'obokoreri bw'eserekari. Eserekari yao yanyare koba gegokonya kero kende ase abere atato, na iga egokoorokwa Caro Moraa agoteba ng'a ninki gekogera nkagete nase aye follow up tu ye ribori erio, agoteba ng'a ntwarora ase obokoreri bw'okobwatokwa bwe bursary ime y'ecounty ya Kisii, kera eward nigo yanyarete koba gekoegwa ebesa ereng'aine. Ninki gekogera rende eserekari enene etari koba gekobwatekera the same? Ntwarora chiward, at least ntwarora in 45 wards, at least kera eward yanyorete 3 million I guess. Yes, yes. Bono across the board ekobwatekana ere geographical location enene nenge. Chibesa chise chireng'aine. Do you support that? Ege- ege- eh, I support that lakini naende buna oyio aboria agoteba ng'a ninki gekogera eserekari etari korwa chibesa echi igo. Ah, ndatebe egento ekemo, eserekari ekero enyore chibesa echi iga, ere egokora allocation yaye buna eroche. Naende buna how aggressive, of course tebwenereti koba igo, but you see, eyekwana nere ekoegwa, buna okonya goaka eriogi mono, ah kora oywo ararakire, torochi rende? Na allocation eye chibesa echi iga, nkonyebeka bare on on buna edemand ere, yaani totebe on a way ng'aki nki kere priority. Buna bono, onye omochando omonene ore Kisii County ne chibesa chia health in health health care sector, nabo oranyore ng'a ekegancha gia eserekari chibesa nchisaini, yateba ng'a tiga ndare arwe chibesa chia eministry ya health, chiminyoke chigeike amaata aria abanto banyore amariogo, na abanyagitari baakanwe. Abanto bagokora onye neministry amache onye namang'ana a water, tiga ngo eministry ya water eraganye ase nini, gose onye youth and whatever sports, tiga eraganye. Torochi rende? So nonye nero ngokora ere those planning, eserekari ere nagokora that planning, naende igo ase eng'encho egokora igo neri ng'a limited resources nchiroo. Buna bono okwo eserekari egoteba naki chibesa nchiyo. That's why bono omweshimiwa our president a decide naki tiga arigie chibesa bono from within. Ribaga togokabesa to fund ebudget eria tiga ndigie iga so that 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 process nero yagerire na counties nchikonyora chibesa equally at once but at the end of the day before the end of the financial year nkonyora naki chibesa chionsi pi chiatakeire onye 8 billion kwanyora ng'a eserikari yachinyorire eh. Mbuya mono sana. Nare gekorokwa ng'a David Masese korwa Nyacheki ere agoteba ng'a eserekari ye county yanyara koba egokora omoroberio o CIDP. Oria o County Integrated Development Plan, ngagete nere eyio, inki gekogera eserekari enene nere etari koba gegokorera omoroberi buna oyio erinde enyare koba gekomanya amaganio Omaete y'Abakenya. one problem we have, one setback, omochando omonene o devolution, eh, public participation teri buya. Omaete ndioku naki yaya abananchi gete mbateba ng'a eh, gento gete mbatageti, but ochia koeboria inche buna omobasi Aaron Abuga korwa Mosora, tinanya koi na tindaigwa gento eki nonya na omogambi ogoetia ebarasa ng'a ntobwate public participation ya ekende eke na eke na eke. I remember there is a time twabwate issue ya amache, omweshimiwa deputy speaker Kisii county Jacob Agaka, Yes. iga abegete public participation, amache naro abwenerete gocha Ogembo na ekenyoro aria abanto banyore. At least nabo otebe naki ntwaboretigwe, but ebinto binde there is nothing. Aye okobuna naki yaya ababasi mbatebete ng'a ababasi te- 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 tebagwa. Inche naboretigwe, ng'a oboretigwe, nkenyoro kiaboretigwe. So there is that problem ng'a banto mbari kobekwa amo barue opinion and that's what's lacking from the national government. I really wish omweshimiwa our president Right. a come up with that program so that eserekari yaye enene ero yache ase ecounty level apart from koumera chigavana, chigavana komotebia inki abananchi batagete, arigie emechanism nere goikera nonya na abananchi on the ground even through the, the county government a empower the county government through that program nonya na ecounty government yaikera abananchi baborigwe ng'a this is what we expect so that you don't give me what I don't deserve. Omanyete buna bono iga togontebia ng'a gusii iga iga oboyo totagete. Bono ondetere ebinto ebing'ao and I want fertilizer mbeke echae gose nsimekere abwo bono priorities will be upside down. So mbuya abananchi bategerwe naki epriority ya epriority yabo neria. Turukana aria rogoro egento ekenene batagete na amache bono bairire obwoyo. You see? So that's that's what is needed. Alright, Yes. mono sana eh, producer negonte ng'a miss chinsa chiarire kegima I wish ntwanyora chingaki korende will create more time torakwanera igoro y'amang'ana aya nayande amange arengete omokenya o kawaida torakwanera aria arengete abanasiasa naye arengete lakini rero tware koba togokwanera anene eng'ana. Erirengete omwananchi o kawaida ase chisekondi ang'e ibere isato iga timaeti eng'ana yao y'omoerio kero kende oranyare koba ogotebia omwanchi omorigereria igoro y'amang'ana aye chiserikali chie chikaunti. Tiga ntebe iga omwanchi omorigereria, inche buna Aaron Abuga, ninde determined, na baria baratake kombwatesia, twanse kombe ko make sure ng'a morai onde ogotenena onye mbobasi ndachakere ase seito bobasi, nkomosensa tore. Twamanya ng'a we want service delivery, tari politics, we want abanainchi baito banyore, onye ne enyagitari, amariogo atoke, chinyagitari chiagachwe, chisukuru abana bagacherwa, ebinto bikorwe, biria tokora tari go support gose gokonya individuals. Okwo nakwo okogania kwaito naki as ababasi, gose abanto ba Kisii County, tobekane amo, we work together as a team, buna abagambi bateba riria, so that we also benefit from the government. But above all, let's put all our leaders on check keria bagokora keria ntomanyete what our rights naende bono iga twamuire under bobasi professionals nkwansa tore gosensitize abananchi bwa bobasi bamanye ng'a what are their rights because abange mbamanyeti ngoeta tore amatanga ase emekutano eye tobatebie naki this is what's expected of you nari ekero omoraia agocha oborie naki okay ng'aki otarang'eke naki nki otaratoekachera esukuru nki otaratokorera eke so that people vote with some knowledge bamanyete naki am voting this leader because agocha gokora eke na eke na eke tari buna ase eng'encho ang'e emi. Gose esukari. Mbuya mono sana naye. Mbuya mono omwanche omorigereria ase okwana eke naye kwanyara kobwatia omoroberi oyo goetera ase ebirengererio biao kwanyara koba ogosanga buna intwe namaboria. Naboigo mbuya mono sana Honourable Abuga ase Asante. okonyora ribaga Thank riaye you. goikera name studio ase eng'encho Thank you. yokomanya omwanche omorigereria oria onyara koba gwakwana ekiagera buna chibicha amo neriogi chiagocheire ase enchera yogoikeranu iga korokwa Abigaili Nyanchama na goikera abwo nao togoikera omoerio anene bw'amayia ensa eyemo Ayanyara koba akobwatana amo nengwana ya bene, eyio twanyara koba togotwara omogeni oito Honourable Abuga oyonyare koba agokwanera amange. Noo togoikera agwo omoerio onyora boigo inche nkoira naende chinsa isato ase okomanya amange ayanyare koba gagwateka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.